Sa. Sa. Oh, Sa. Kama ti papaja ko, Kak? Apo teko ya? Maheboh litak ni mah. Bukak paruik, Wak. Ah, litak juo paruik leh. Ko kan susah ni banyak, eh. Litak juo baru paruik, eh, leh. Paja ko tadi satekong lah. Hah? Lah, ha, bisa tekong? Ko paruik lah sakik pulo, ko beko ya, ado ciciri, ko beko berang pulo ka dian beko. Paja alun tibo sekolah leh. Ah, makan lai dulu, ko, ah. Makan lai ko leh, ah. Iko urang tuo manyusahan, eh. Tu ya. Mangotong je mado ka awak kecek ibo juo, eh, dek awak nyo niang, niang kecek, eh, nyo. Tapi, ndo biang dari do diagiah-agiah, ibo ati awak ko sueh. Paruik ko sakik. Jadi awak berang, eh, beko, papaja ko, papaja ko padonyo pulang sakolah deh, ha. Kecek, eh, pakai pempes, kecek, eh, mono sanang. Raso dek awak doh. Assalamualaikum. Ih, cantik. Ih, kok jahek, kok. Dari ma kalian ko, ha? Malah lah. Pulang sekolah malah lah, dek ado caliak lah wek kalian ko, ha. Lah sekarat wek, eh, nyo takama dek ado aneh. Alah, tu di, jan diagiah je papaja ko deh. Caliak lo manjo juo lah ki anak. Awak ko mude, ah. Ai, dah, dah. Lah, lah ambek dan pulang. Lamo kami baraja, indak lah ambek game, nak mamain ni kami doh. Oh. Ilah. Siti. Kau banyak. Ah, kanai, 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 kanai. Kanai, kanai. Kanai. Eh, kalua iklan. Lamo, lamo ko lek, lamo ko lek. Lamo, lamo. Eh, naiakan bet, Mak, naiakan bet, naiakan bet. Kau habis ko lek. Naiakan se lah bet tu. Kadang-kadang lek ah. Ilalah. Ah, kan habis lek. Eh, hei, ya. Bagadang, bagadang, bagadang aja lek dia. Apo lek ko? Eh, manga paniang-paniang, Mak? Tanah di apo? Di subarang. Lah ado urang datang tanyo ka awak. Tu tanah awak tu lek. Tapi antahlah, kok malu ni awak tu jua. Cubolah tanyo dulu, Mak. Yo, cak cubo tanyo. Iyo, beko kalau jadi caknyo kan, nah, hubungi awak baliak, bia awak konfirmasi ka urang tu. Bialah awak tanyo kunci tu. Ko, amuah ko ka bayar lek. Ah, jadi. Nah. Nah. Niang. Niang. Kom. Eh, pala dok Niang. Eh, lamo, anak satu hari, eh, lamo. Tadi tu Niang duduak dah. Oh, dipakaian tu. Duduaklah. Tibo madang. Nah, dah, nak pulang tu lah. Alah, Mak. Alah, apo makan, Mamak? Buek makan nasi. Alah, apolah. Ibu tiang lah, ibu tiang. Ibu tiang, nanti Mamak ya. Yo. Oh, macam ni, Mamak. Bara hari kah? Alah, 10 hari. Lo lai manyabik baja untuak ni. Wak sabuik nyo turuik mamak dian, jawab nyo dituruik e doh. Kecek awak kada dituruik e teh mamak e. Alai, ubek-ubek kai. Ubek-ubek kampuang e nyo. Cek lagi-lagi kai juo kau ye, apo juo, balakek juo, tapi ondo-ondo nyo, cuman, awak lah baumua lah, sapanyakik. Rumah sakik tu toh mah kini. Ah, awak itu teh heran. Awak damam. Tanak den bapaja den satekong ah. Abih je nyo. Katuju kami mudo lah dicari nyo nyo. Dia nak pai sakolah tadi, elok tak datang. Dakek-dakek wak. Mako mode ya, elok nyo. Nama maku lah awak namo kini. Kito nendo tantu. Wak, rumah sakik wak buliah dilabor dek urang. Alah, pitih ado pitih, nan lai dapek paja urang sakolah lah manunggak wak lah bara bulan wak. Nan lai dah, nyo tantu ka dibuek kini. Palak lah lai deh. Dipupuak, dipupuak pado tumbuah mamuah deh, tabanam mah padi tu deh. Awak mau baladang nan sawah tu lai doh. Nah, itu teh mukasuik datang kamari tadi, wak. Apo lah lai deh, sia namonyo anak minantu Tek Manir tu ah, Alek, Alek. Ah, lai urang mago tanah tu patang. Ba, kito pitih lah. Kito buek ka usaho di rumah ko, pado ka sawah juniang. Dak awak ndak sehat ayam di ko ah. Ah, buat itu teh nak pikian. Jak dulu itu, yo, nah. Nah, urang ado kan. Tapi tu teh, awak iyo agak yo nak mambek ko, nak cegak, iyo paja tu nah, nak lapeh ni, ha. Tapi dah, mo, yo mamak, eh. Mo, patimbang ameh lah. Mo, abak amo ado turun ko mode yo. Tu, baa ko nyo ajak kito nan surang ari tu. Tu, nyo jadi apo nyo ko. Payah lo, jan bagaduah kito. Inyo ikuik sandiri, tapi tu pitih mangana, yo. Inyo tu teh, jan agok awak ka lai, cameh awak raso ka indu raso, eh. Apo nan yang camehan? Apo juo? Nah, inyo cameh, ko bapaja ko baduo. Bapaja, ambo kamanakan awak. Ajak kito tu anu lah, lai batompang. Oh, salamaik, ente kamanakan awak. Ambo bisuak batompang ni, lai teh laki manyalamaik ni, yo. Awak itu teh, nak. Kok dapek pitih tu bisuak, ambo kito pelok lapau di muko tu, ah, bana lapau ni, ah. Cik paja pulang sakolah. Pokok raso ka bisa, raso baetong dulu ko, Bapak. Uniang teh, ya, kalau iyo mau disabuik urang tu baliak. Ah, bapikia dulu Uniang malam ko. Ah, iyo. Ah, bisuak kamari, ya. Ah, pailah dulu ini, ah. Cubo, cubo, cubo. Eh, nak cubo tanah sok tu agiah, ya. Beko, rayu-rayu dulu, ya. Iyo, bisa nyo tu marayu beko, tapi baju-baju sok, ya. Ini parah ni. Ya, nak, eh, Sa. Oh, Sa. Apo, Mak? Kami nak kuang katigo urang nak apo. Urang nan kami nak kuang. Kemudian beko yo, tigo mamak bilang yo nak. Oh, iyo, Pak. Oh, tu kita nak sasato nak. Kok main lah. Assalamualaikum. Salam. Malam, Adang. Ah. Kamu dulu aja, Lek. Salam dulu, Mak. Salam, Mak, Sa. Lah. Ayolah, pai kito bubek tu. Mamaknyo, Mak, cecek. Antara nyanyi lah tu mamak dia. Oh, niang lah ya, Bak, ado niang kalau iyo mah. Kito lah hubungi urang tu baliak. Awak batimbang pulo carito patang, eh. Kok iyo ka lai namo awak arok jo awak raso-raso. Arok awak raso awak kacegak jo, nyo ka paja jo teh. Nyo ka kami awak, cuman samantang macam itu, labiah tahu cek nyo mamak. Kan iyan teh ka makuang bapaja kan. Oh, tolong tu lah samalam, awak kapikia-pikia lah ka tantang urang samalam tu. Jadi, bukan salah tu, nah, kok buat apa, kok mamaknya? Iyo, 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 tiang mau dek mamak. Iyo, nah, Jo. Untuk mubek, eh, yuko, oh, mubek, ha. Ayo, boleh cocok dia, ya. Mano cari sogek tanah tu, boleh. Awak sasian, itu sejak mano? Tapi kau tak dengar. Lah, tapi bapasan wak yo, bapaja ko tolong disalamaikan. Iyo, yo, Cek, yo. Kamanakan awak. Nah, itu, pokok e, sebenarnyo, pasan awaknyo, awak muko mode, awak muko tuang, iyo lah pulo, dapek ubek bisuak mungkin kau. Ah, kok salasai bisuak urusan tu lah langsung di topik ubek. Oke. Nah, ini dia. Nah, peyek dulu. Nah. Mak, gitu ya. Mak, lah tajua dek tanah tu, dek mamak tu agaknyo. Sangka lah, awak pikir. Lah elok lah, dek ni kalian mamikian mamak tu, tu lai kamari deh. Carilah mamak kalian tu, tu lah. Ah, nak jadi tu doh. Kuncu kalian yang nampak tu, ah, ni manyapu, eh. Kadang-kadang ameh, Mak, di ma pe dek e bete. Tu cubo caliak sabanta, buayo ladu, eh. Ado lai. Bajeh iyo nampak awak, ndak dai ongah, ndak katuan nampak awak. Amak tu cari mamak kalian tu lah. Capek tu cari mamak kalian. Awak lah bajeh iyo, awak lah suruah awak. Entah, baa-baa namo awak kini kalian papandai ndak kalian lah. Jadi tu suruah mamak kamari. Iyo, pai cari awak kamari. Nyo buliah nak jaleh. Iyo, Mak. Pai kami dulu cari mamak, ya. Iyo. Elok, ya. Iyo, Mak. Anyang, Nyang. Wah, aku, Anyang, Nyang. Aduh. Uni, Uni, mano dulu, Uni? Uni, ado baa ni? Nyo lah apo, damam, eh. Caliaklah dulu Anyang ni, nyo. Caliaklah dulu lah. Ai, baa Uni, Anyang? Niang. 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 Baa Niang? Niang. Ko ndak layu Niang ko lah. Ih, lala, Uni. Ih, udah apo mi pulo ni? Eh, abih, Lek. Abih, Lek. Abih di tanah, Lek. Baa lai tu, Mak? Tek, diagiah-diagiah, Tiang. Wah, wah, biasonyo magiahnyo tu. Untuak ubek uni je nah, Niang, wah. Mak. Mak. Oi, ni. Apo disuruah dek umak pulang, nyo lah pado sakik, eh, ndak talok dek tagak geleh, cek mamak pulang, mamak caliak umak kami. Wah, umak, eh. Ndak talok dek, hang. Ah, dulu lah kalian, beko kira. Eh, capek mamak pulang, ya. Dulu lah, dulu lah, dulu lah. Bang, agak minum, Bang, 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 Bang.